Ava. Ataasinngorninngoreerikatappoq. Ila. Neriuppunga weekendimi eqqissiivilusi imaluunniit nuannisarlusi ikinngutisilu ilaquttasilu nuannisarujoorsimassasusi. Ila. Noahlu eqqissiivilluta atorujoorparput. Taava una Noah eqqaagamiuk, Sikkerneq. Tassa aavarneq naammassivoq. Uanga, sooruna? Tassa Sikkerneq ullumikkut oktoberip aallaqqaataat. Noahli aasiit oqarpoq. Uanga ilumoorputit. Oktoberip aallaqqaataat ullumikkut. Septemberi naareerikatappoq. Ila sukkaq. Kikkummita oktoberimi inuuissiortarpat? Ila. Immaqalu qaammateerannguarsi ilissi arlaata tassa takkuteqaat inuuissiortussanngorlusilu. Aamma isumaqarpoq tassa ukiarsaalersugut. Aasaq tassa naammassereerikatappoq, naareerikatappoq. Taanna nillernerulaalerluni massakkut ila aamma malugilaarsimassavarsi. Taamaammat immaqa aamma anaanakkussi soorlu kavaajat oqornerulaat immaqa atisalerlugit, nasalertalerlusilu skuut oqornerulaat immaqa atisalerpasi massakkut ila. Tassa oktoberip aallaqqaataat ullumikkut. Ila Noah. Noahp nuannarisaa ukiartoq. Ila. Qanoq? Unagu qamikkallalaarlara. Immaqa aallaqqaammut aana. Aana kisik. Takuuk, imaattarpoq. Ii. Kisianni nuannarigamiuk taamaammat ikumarujoorniarli. Aana kisik, hej Noah. Meeqqat haluulaarniakkit. Ila. Ila uagut weekendimi nuannisarujooratta. Nuniakkatta naggatavissuaq. Paarnat qaaqannginnerani nuniapallakkatta Noahlu. Qassit kiilumaa ilaasa pannerpassuit angerlaakkatsigit. Immaqa aamma ilissi anaanakkusilu, aanakkusilu, ikinngutisilu, qanigisasi peqatigalugit nuniassimassaasi arlaatigut. Imaluunniit nalunngisaqarlusi nuniassimasunik. Ila. Taava tassa ataasinngornikkut nalunngilarsi susarnersugut ila. Tassa Noahlu Disneyp silarsuaa sammisaratsigu. Ja. Taama eqqarsassaasi, nå, massakkummi tassa suna sammissavaa taava. Taava. Noah aasiit aalajangerpaa. Ila Noah. Noah aasiit aalajangeramiuk imaappoq. Aalajangerpara. Taavaana. Ila tassa immaqa aalisagaariarami nammineq Noah. Aalajangerusulersimavaa aasiit, soorlu kingullermi immaqa, naa kingullermiunngitsoq, Nemomaa samminikuuarput, ukua kamma, ila, clownfiskit immaqa ukua. Nemo samminikuuarput, nammineq aalisagaaraagami, aalisakkat pillugit sammisaqassasugut. Taava Noah massakkut oqarpoq aasiit. Sikkerneq, ila uanga aalisagaaraagama, taava taanna aamma isiginnarnikuusarput nuannarisara, aalisagaq. Kisianni arnaq, inuk, taava kisianni affaata timaa inuk, affaata timaa aalisagaq. Taava oqarluni Noah, imaallaat taava silarsuatta marluulluta silarsuagut ataatsimoorlugit sammisaqalaassaagut. Uanga ilumut. Torrak. Taava sunatoq. Qungussutariannguaq taanna. Ariel. Den lille havfrue. Ila Noah. Tassa imaakkamiuna Den lille havfrue, Qungussutariannguaq taanna tegnefilmi. 1989-imili, Noah. Taamanersuarlili ukiut 29 qaangiuteriikkattapput sananeqaqqaarami tegnefilminngorlugu. Taava kisianni H.C. Andersenip qallunaaq nunarsuaq tamakkerlugu tusaamasarujussuaq atuakkiortup. Taava atuakkiarinikuuaa Den lille havfrue. Taava ila H.C. Andersenip takusinnaavarsi massakkut assinga. Tassa taassuma Odensemi inunngornikoq H.C. Andersenip qallunaap atuakkiarinikuuaa Den lille havfrue. Taava Walt Disneyp ilaa, taava taassuma tegnefilmiliaralugu. Uanga qassinik ukioqarpunga 89-imi? Pingasut. Eqqaamangaakkulu takoqqaarakku. Wow. Taava aamma Noahp takugamiuk ilaa, Noah illit imaapputit. Oj. Immaqalu immaqa aamma Arielli taanna qungussutariannguaq aanagu asaliuna. Inequgilaaramiuk immannguaq Noah. Ila aamma ajunngilaq, tamatta inequgisaqartarpugut. Ila. Taava tassa takugatsiguli Noahp qungussutariannguaq Arielli. Nuanningaarmat, nej, tassa. Ataasinngorpat taanna sammissavarput. Isumaqatigingaarakku Noah, ilumut ilumoorputit. Taava tassa 89-imi sanaajuvoq. Pingasunik ukioqartunga. Taava eqqaamangaarakku, Arielli qatannguteqarami allanik, niviarsiaqqanik. Taava kong Triton. Kunngiugami immami. Taava kroneqarluni, imaattoqarluni, ajaappiaasannguaq kuulteq kusanartorujussuaq, angakkuartarluni taanna atorlugu. Taava Arielli festattussaallutik, imaluunniit nuannattussaallutik, qitaasaramik, taava Arielli tammarami. Taava aasiit nuissamaaruttorluni, qitittussaalluni, erinarsoqataasussaalluni, peqanngitsoq takullugu ataataa Ariel! Kamalluni. Sunaaffa Arielli tassa naalanngilaartuaannarluni, immaqa soorlu pisassaraluani puigortoorlugit paasisassarsiortarami immami. Ilaa Noah. Ja. Taava tassa sunaaffa aasiit Arielli paasisassarsiorluni angalaarujoortoq festernertik puigortoorlugu. Taava kammaaraqarami marlunnik Arielli. Tassa taanna assagiarsuarakasik, tuk, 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 tuk. Sebastian. Angut perroortorujussuaq kisianni naalattorujussuulluni Ariellimut paarsisuusarami. Imaak kong Tritonip, kunngip, Arielip ataataata, kiffarigamiuk taanna Sebastiajarakasik. Arielip paarisassavat ernumanarpallaaqaaq taamak peqannginniakujuttartigisoq paarisassavat. Taamaalilluni aamma, taamaammat Sebastian paarisaramiuk. Taava Arielli kammaaraqarami. Tumle aalisagaaraq. Ilaa Noah, inequnarsuataartoq sungaartukasik. Ariel malerujoortaramiuk taamaalilluni. Taava pingasukasiullu tassa Arielli aasiit nammineq paasisassarsiorluni imarmiillutik. Takusaqaleriasaarami angut. Angut takullugu ila nunamiittoq ila angut pisussinnaasoq, nammineq Ariel pisussinnaannginnami. Taava sissami peruttorluni takusaqarami angut inequgersuarlugu takusoorami ilaa Noah. Taava imaakkami, kinaana? Qanoruna pisuttartoq? Ai, soorlu alutorarsuarlugu pisussinnaammat, ila nammineq pisussinnaannginnami. Havfrue qungussutariannguugami. Taava tassani sinnattuaqisalerami takugamiulli neriukkaluarluni nammineq inuttut pisussinnaalluni nunami najugaqarusukkaluarluni. Ilaa Noah. Taava tassani erinarsugannguaq massakkut atussavarput, takuniassavarsi suna pineriga. Taava tassa imaakkami inoorusukkaluarluni inuit pisussinnaasut najorlugit taannalu angut peqatigisinnaallugu. Taava taanna Arielip Den lille havfrue massakkut atussavaa Leve som dem. Se dig omkring, se dog, hvor smukt. Hver lille storm, hver et jordisk produkt. Synes du ikke, at nu mangler jeg ingenting? Se på min skat, prøv at forstå. Denne her samling er sjælden som få. Alle vil sige om mig, hun savner ingenting. Jeg har små ting, men også de større. Jeg har 10.000 ting eller flere. Vil du have dig en dims? Jeg har 40. Og hvad så, når nu jeg ønsker mere? Jeg vil godt se, der hvor mennesker bor, har en idé om at se dem danse, gå på de hersens tå. Hvad var nu ordet? Jo, B. Halen jeg har hjælper ikke spor. Nej, der skal ben til at løbe, danse, slentre på gadernes. Hvad var det nu, de hed? Sten. Der hvor de står, der hvor de går, oppe hvor sol og måne skinner. Der må være flot, jeg ville godt leve som dem. Alt vil jeg give for at blive fri fra havets rige. Ja, om det gjaldt, ofrede jeg alt for at se land. Langt væk fra vand har de forstand. Ingen far skænder på sin pige. Der står kvinder uden finner på egne ben. Og de får besked om, hvad andre vil. Stil dem et spørgsmål, og du får svaret. Hvad er ild, og hvordan bliver den, hvad siger man, tændt? Jeg er så spændt. Lad mig blive sendt. Lad mig blive kendt med det deroppe. Der må være flot. Jeg ville godt leve som dem. Qanoq igaasiuk? Uanga nuannarisaraarama taanna. Meeraagallarama tippeqarnikuuvunga angisoorujorujorujorujussuaq, anaanama pitsissimagaminga imatupajaarmiatamiguttoq. Taava angisoorujorujussuaq tippeq, aqqippik, Ariel. Nå, taava tassa. Ila tassani musikvideomi takuarsi. Soorlu sinnattuaqikujulluni, inoorusukkaluarluni, qungussutariaanani. Taavaana imaakkami. Ataataata ornikkamiuk. Arielli, sumiiginnarpinuna, susartutinuna, naalannerulaarniarit, peqataasussaagavit peqataasassaatit. Imaat, tassaana, takusaqaramaana, paaserusukkaluarigaana suunuku taakkua, assut peqataarusunnaraluarpoq, pisuttalerusukkaluarpunga. Ataata naamerluinnaq, naamerluinnaq, illit qungussutariaavutit taanna akuerisariaqarpat. Hiya, ajuallalluni. Taavaana tassani aneerluni unnukkut, aneerluni nammineq tassa paasisassarsioriarluni aasiit immamut, immaqa killinganut takulluni takugamiuk umiarsuaq. Oj, susoqartoruna ikani. Taava tassa paasiniarusulerpoq aasiit. Taava qaqigami takullugu inuit festatut, qittattut, ila nissutsit atorlugit aalarujoortut. Taava, oj, oj, soorlu Arielli alutorsarsuataarluni. Oj, qitittut, oj, nuanneruna ilaa Noah. Soorlu nuannerunartissuarlugu. Taava taanna angut, sunaaffa Prins Erik. Taamaatilik, takugamiuk qimmiutilik, qimmiutaa inequnartorujussuaq. Qimmia soorlu meqqujuungaarami isaaluunniit ersinngitsut. Tassa taanna angut takunikuusani, oj, Taava soorlu isiginnaarujuulerlugu, ajutigerpalulaarlugu, taava taanna qimmeruusarsuaq naamaalerami, naamalerlugu, soorlu allagisaqarluni, sunaaffami Arieli naamagaa. Paasisaaqqinagami immamut pisseqqipallappoq. Taava utereerluni taava sunaaffa ajortoqaleriasaarami ikuallalerluni umiarsuaq taanna. Tamarmik pissittaaqarlutik. Taava Arielip taanna angut ajutigisani inequgisani ujaramiuk qujanartumillu nassaaralugu. Taava imma killinganut pisippaa annallugu, uummarsarlugu pivaa. Taava soorlu taava prins Erik iteriartuaarnermini takusaqarami arnaq pinnersorujussuaq aappaluttunik nujalik. Taava Arieli takullugu, makilersoq itilersoq paasillugu ajunngitsoq qimaapallakkami immamut. Taava taanna angut, ai, ha? Takusaqarpunga. Nammineq aamma inequgalugu pinnaralugu taanna takusani arnaq. Taava tassa takoqqinngilaa prins Eriup, taava kisianni Arielip marsertaramiuk. Soorlu sukkut tamaana sissap killinganut pilaarluni sunersoq. Ilaannikkut qimmiutini aneerukkaa uingiarsorujoorluni taava Arielip. Soorlu sinnattuaqisarluni nammineq immaqa angutaatigalugu inooqatigerusullugu. Taava. Tassa sinnattuaqisarpoq Arieli inuit akornanni, inuulernissani, niutaarnissani, taavaana immap arnaqquassaanik peqarami. Havheksen. Immap arnaqquassaa Ursula. Imarmiutarujorujorujussuaq arnaq pualasooq. Angakkuartartoq. Taava kiffaqarluni marlunnik aalisagaruisarsuit ilaa Noah. Ersinartut. Taava takullugu una, hej. Ursularuisarsuup taanna eqqarsalerpoq. Erinagissorujussuugami Ariel erinarsorujoortarluni. Taava Ursulap nipaa pileralugu Arielip nipaa oqarami, aha. Arieli, qaagit takussavat, qaagit taava tiguarlugu Arieli, ha? Isumaqatigiissinnaavugut, Ursula oqarpoq. Nipit pisinnaagukku nissunik tunissavakkit. Taava Arieli eqqarsarinngilarluunniit, ja! Taanna ila angut takorusungaaramiuk, nunami pisussinnaaniassagami ilaana. Taava taamaasilluni tassa Ursularuisarsuup taassuma tiguarpaa. Erinarsulaariarimmi, taava erinarsornerani nipaa tigullugu, uungaanniit tigugamiuk, taava Arieli niuneriasaarami. Taava ila tassami ila nalussinnaajunnaarami aatsaavissuaq nioqarluni, nalugamiuk qanoq nalunneq. Taava ikiortigalugu Tom Neerakasik taanna aalisagaaraq. Nunamut pisikkamiuk anersaartoqqatarluni oqalussinnaajunnaarsimalluni. Tassami ila nipaa taassuma arnaqquassaaruisarsuup Ursulap tigunikuugamiuk. Taava kisianni imaalluni soqutaanngilaq nioqarama taanna pingaarnerpaavoq. Taava sissamukarluni, taava sissamiilluni, taava ila atisassaqannginnami, suarsuk sissamiittoq atipallappaa takuneqannginniassagami, takuneqannginnermini ilaa Noah. Eqqaamaviuk? Ja, taava tassani una sissamiilluni. Qaqqaaqqami, taava taanna qimmiarakasik. Taanna immaqa tikka ilisaralugu. Prins Eriup qimmiata ornillugu pangalilluni, pangalilluni ornikkamiuk. Hej, hej. Taava soorlu oqalussinnaannginnami Arieli. Taamaaginnarluni. Taava prins Eriup tassa takuaa ornippaa. Taava soorlu, hej, ilisarnangaarami kiinnat. Taavalu soorlu immaqa, sumimaajuna takunikuugikkit. Eqqaamarpiarnagulu. Taava kisianni tassa naapittalerput. Ilagi tigugaajuna ornikkaa. Nassarlugu slotiminut illussaarsuaminnukaappaa, inissippaa, taava soorlu makkua nalugamigit ajassaatit sumut atortarnersut Arielip. Aamma tassa neriniasaarlutik ajassaat takullugit isumaqarluni illaagut, illaarluni. Ajassaammik ilaa. Nå, taava tassa ila imaappoq. Alla arnaq, sunaaffa arnaqquassaarukasik taassuma uanga sulap. Nipeq paariinnarniassagamiuk. Nammineq aamma ajortunik allanik isumaqarujoortoq. Imaakkamiuna nipit peqqissinnaavat, tigoqqissinnaavat, ullut pingasut qaangiutsinnagu asasannik apartikkuit. Okay, taamaannarluni, qa apapallariaritsi, ila oqaluttalerniassammat Arialli. Taava sunaaffa nammineq nipi taanna paariniassagamiuk, arnaq kusanartunngoriarluni, niuneriarluni ila angakkuarsinnaagami, taanna angut Prins Erik, uffa Arialimut asannittoq, tiguarlugu isiminik, isigalugu, tiguartoorlugu, taava Prins Erik tassa asannittuusilluni tassunga uanga sularuusakasimmut allatut isikkoqartuusaartumut, taava Arialli puigorlugu. Haja, taava kiisa tassalu ullut pingasut qaangiutereermat tassa seqineq tarrilersoq, seqineq tarrippat nipini inuunermi sinnera annaasussaallugu. Pissanganarsuarami ilaa. Taava kisianni naatsumik oqaatigiinnarlugu taava tassa pillutik, pillutik, pillutik sorsullutik umiarsuarmik katileruttortut Prins Erikkut uanga sularsuarlu taanna. Taava timmissat, aalisakkat, assigiinngitsullu uumasut Arialip kammalaatai peqatigalugit puisit iluatsitsersuarlutik takoriasaaramikku paaseriasaaramiuk Prins Erip susoqarnersoq. Taava ujameqarami uanga sula. Tassa Arialip nipaa. Taava taassuma timmissap Arialip kammalaataata pillugu arsaarniarlugu taanna nakkarami ujamikasik. Taava ingerlaarnermini Arialimut uteqqeriasaarluni taava nipineqqilluni Ariali. Taava Prins Erik, uffami, ilumut. Taava sunaaffa suna tamarmi inisseriasaarluni. Taanna uanga sularsuaq arnaqquassaaq ajortisaareriapaarsukkaluartoq. Ajugaaffigalunikku iluatsitsigamik taava Ariali niunilluni pisussinnaanngorluni nipini tigullugu asannilerlutik katipput Prins Eriklu. Pyuha. Ila. Nå, takusimanngikkussiuk Ariel, den lille havfrue. Aappaluttunik pikkunartunik nujalik. Takuniarissiuk ilaa Noah. Nuannersuarpoq. Pissanganartortaqarsuarami aamma. Ilaa, takunikuunngikkutsigit takukutsuussavarsi. Tassa ullumikkut angumerisinnaasagut. Eqqaamallugu pingasunngorpat aamma ilaa pulaartoqartussaavugut Noahlu, kinamita pulaassava ilaa. Qujanaq isiginnaarassi, pingasunngorpat takoqqissaagut. Noah, baajerniakkit, naakasik, ersippaa. Aanakasik. Bye bye.